Ɗum ɗon fof ko accetee ɗum, junngo ñaamo ngon duwaa tun anndude, junngo nano ngon duwaaka anndude non ɗon. Ɗon on ayi okka ɗon si yalti mantorike. Min nay ɗum ɗon na ella. Kanko si tawi o hersaali mantorgo ko okkoraa kon, haray ɗon ko yo manto. Non, hiɗon anndi on partie ɗon. Ko fii honɗum hatta goɗɗo haalita? Ko parce que enen hiɗen anndi haala no woodi. Jooni la wawma okkude ɗo goɗɗum hannde. Hannde weltoɗaa ara haalnaa kaari. Mais Alla dandu goɗɗum waddude lan e oo ɗo. On nay min alaa ko haalanaa lan. A yejjiti arayno innaa lan ko kaari waɗan maa nun ɗo, ko meere mantaniɗaa lan. Ko fii ɗum ɗon on tigi evitata. Mais wano nii si tawi okkuɗo on himo mari mawɓe, himo mari neene e baaba. Jooni okkaa ɗon, on ɗon no waawi déplaçaade, o yaha ka mawɓe oo ɗa, o inna weltanee ɓiɗɗo mon on e Alla ko oo ɗo addani lan non ɗo. Ɗum ɗon lan jaɓi. Mais affaire fii si mi okkii ma, yar haalna oo ɗo, oo ɗa kadi yaa haalna oo ɗa, ma min mi yaa mi haalna oo ɗo. Ɗum ɗo jamaa on no duwa accude naa ko laba. Kono hannde ko ɗum ɗon ɓuri heewde, parce que hannde buy no okkude ko suumayee ɗo, mais ko okkugol maanaam yiyeela wonaa. Parce que hannde sadakaaji no itteede ko suumayee ɗo, kono ko sadakaaji yiyeela min mi waɗanii kaari. Kono min mi waɗirantaa kaari fii la waɗi filmage fii yo an kadi yaa waɗu. Si a waawataa ƴettude fii Alla e plaisir ma waɗa, fii hiɗa haani waɗugol. Fii honno hiɗa haani waɗugol? Ko c'est parce que hiɗa mari, Alla no okkor ma ko partage e yimɓe ɓen. Donc si a inni an a okkoray sabu filmage de, parce que kadi woɓɓe ko waɗirta ko fii filmage on. Ayi, fii filmage on min mi hiidi je son waɗanii kaari, min kadi est-ce que mi waɗanta mo? Hay si ɗa añi mo a waɗiray sabu vidéo on, mais naa sabu fii Alla maa ɗum sabu ko on tigi tampi kon. Ko ɗum haray min mi waawanta innude ɗum ɗon, min mi acceptaali ko yimɓe ɓe woni e okkude fii hara caméraji ɗi ma ara ɗa naata kadi haa ko nder suudu ɓeya ɗa filma. Ɗum ɗon haray min mi neno kaani seeɗa. Déjà fii ka caméra ɗon, caméra on labaaka. Ɗon mi jaɓanay on kadi. Caméra on labaaka. Jooni en haalii fii affaire okkugol. Jooni en innii naɓanen kaari. Anndaama ko kaari wonaa naɓaneede. Jooni min ko mi ɓurata wiide jamaa on, yo ɓe naɓan kaari hara sans caméra. Parce que caméra on hollay, faaminay kadi ɓe wonɓe ka yaasi. Ɗon haray naa ko laba. Kono non si tawi hara ko parti wonɓe étranger ɓen, yo ɓe heɓu courage fii okkorgol jamaa on, haray ɗon lan tawti, haray ka caméra, ɗum ɗon naa problème, ɗon no moƴƴi. Mais anndi goɗɗo huunde fof ayi, naya fayda, anndi ko ɗum woni, haray a forcii mo. A yii goɗɗo si no mari, jara innugo fii yii o vidéo ɗo, ko habboto haa o yiya vidéo goɗɗo o ɗo okki, kañum kadi accu waɗa sifaa ɗum. Non, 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 on parti ɗon kadi, wano ko jemba. Hii, kono ɗon anndi aduna on, ko bee mi jemba ma jembaala. Donc, sen waɗiraali non, a heɓataa ɓernde. Donc, wanni si mi anndi an ka okkoowo, min lan anndi mi wowtaa okkude. Donc, ka mi jooɗii mi miijitii wo, parce que neɗɗo kala ñandere goo, ko mari erreur won ñandere goo, heɓay tan ko jooɗoo miijito. Donc, kan kadi o puusay ɓernde makko nden, o inna bee mi itta sadaka. Ka. Donc, min ne affaire ka jembi jembi ɗon, ko kadi koko laba. Ka. Ok, haray en nani Hajja Fatima Zahra ko wowli kon. Haray en innay tun Siraajo no waawi accitande en numéro ngo ley écran, comme ça téléspectateur ɓe ɓe waawa noddude, ɓe jonna avis ji maɓɓe ɗin kamɓe kadi. A nani wo haray ɗon c'est normal jembi ɗin. Ay, ani ɗon kadi, parce que no tawa, no tawa, parce que hannde kadi ɗum ɗon kadi no okka goɗɗo courage. Hannde si son waɗi nde huunde ɗo, hara mi miijonooki nde. Eyo. Parce que hakkille goɗɗo kadi timma. Inna an kadi habbo mi waɗa sabu kaari waɗi. Mais ɗum no fof kadi haana, no finna ma no tawa kadi e ɗayre min mi innay. Parce que hannde mi feeta, hakkille men ne kadi fotata. Mais hannde fii sabu on vidéo ɗo mi hiimo. Mi innan mi waɗay, kanko o waɗi vidéo, o filmi, mais min jara miɗo waɗa vidéo, la waawi awa okkude awa hakkunde amen. Ka, ɗum ɗon kadi parce que kadi sa yii neɗɗo waɗi huunde ko pour okkugol courage buy buy e ton, hara ɓe mari haa, mais ɓe anndaa ko honno ɓe huutorta. Ko goɗɗum no ko si ɓe yii ko réseaux sociaux ji, si ɓe ardina hakkille maɓɓe ɗe, ɓe annda ko honno ɓe watta gerdude, ɓe waawa senndude jawdi maɓɓe ndin e heddii ɓen. Ok, pour conclure et analyser tout ça, mi tawtay seeɗa ni e Hajja Fatmata, ko ɓe maaki kon e hollirgol Neɗɗo si okkata exemple, surtout non o jonniri ɓe wonɓe étranger. Min mi sikki tun, haray ko mi rectifiata seeɗa tun, hay si wonaa étranger. Lanɗo exemple, Allah na waɗani lan arsike mo annduɗaa. Machallah. Goɗɗum si yani comme, parce que ko suumayee fewnda, mi jonnira exemple suumayee on. Mi ƴetta exemple, mi jippina 50 saaku maaro ni, mi naata e galleeji, mi ɗumanno. Anndi goɗɗi ɗin, ko woni wawta suuɗaade. Hay si tawi ko an woni a addaali kameraaji. Sifa ɗum non a gaarata ɗo camion maaro. Inna okkiray. Ɗum saakitoto. Maanaam ko kaari addi ɗum, kaari addi ɗum. Jooni, eey, ɗon ko gooto point. Jooni ɓe inni, e nder l'islam ɓe innay, ñembe ko moƴƴi kon. Sabu waɗee ko moƴƴi fii ɓe annduɗaa kadi na faala no annda no waɗirta, ñemba on. Peut-être si wonno ko suuɗi, est-ce que goɗɗo goo ñembayno lan, adda ɗo saaku je affaire ɗin non? Peut-être ko ɗon mi tawtata on tun. Senngo ɗon, si tawi ko ɗum ɗon woni anniya on, ɗon no moƴƴi. Parce que kono woɓɓe bus waɗay ɗum, sabu ko min waɗani ni kaari. Ɗum ɗon ko individuel. Yeeɓagol. Eey, ɗum ɗon ko individuel non ɗuuɗi. Parce que exemple, min lan jogii, il faut mi ndaaroya Hajja Fatmata ko woni ɗon. Mi naɓana mo piiji, mi publia, min na oɗo ko min waɗani mo ɗum. Walla ko oɗo sax ko min soodani mo galle, walla ko min soodani mo oto ɗo. Jooni non ko ɗum ɗon non. Ko ɗum. Mi heɓay de, mi heɓay ko innata merci e woɓɓe goo. Kono min e Allah ɗon, ɗum wonaa tiyaaba. Ɗum ɗon ka parti islam, hara islam on jaɓaali yo neɗɗo okku, haalita, ma yeeɓa quoi. Islam on jaɓaali non ɗon. Islam on ko jaɓi, on tigi si okkay, ta jaɓu junngo nano ngon annda. Yo junngo ñaamo ngon tun anndu. Ko ɗum ɗon islam on wi'i. Jooni hay Nelaaɗo no inni ka affaire moƴƴere, ka affaire moƴƴere. Hiɗa waawi jemmbinde kawtal ma, ko ɗum addi han Nelaaɗo ɓe maaki, ɓe inni julɓe ɓen fow ko neene gooto. Donc ka affaire moƴƴere kadi ko en neene gooto. Hiɗen duwa annditude on point ɗon, haray ko ɗum puusata en, yen yaa haa waɗen affaire filmage. Ko ɗum. Donc ko goonga. Ɗon non, e senngo goo kadi, min mi okkay exemple Aasi. Ƴettay portable mi okka mo. Mi habbo e makko, o ara ndaarugol lan ko suudu an. Ko okkere quoi. Jooni non na lan hollirde, parce que lan ko sabu goɗɗum mi waɗiri. Anndi, mi ƴetta goɗɗum, mi ƴetta ɗo 50 000 francs, min na hannde ko cadeau Aïcha. Mi jonna mo. On, hay si wonaa on jour ɗon, lan habbi e makko ñande goo, ko annduɗaa mi heɓoyay ɗum e makko. Eyyo. E sifa ɗin okkere non. C'est la pareil, c'est même chose, walla tiyaaba no ɗon, parce que a waɗi, ko honno woni? Min mi innata tiyaaba no ɗon. Tiyaaba alaa ɗon. Fii on ɗum tiyaaba alaa e mum, baraaji alaa e mum. Haray fahin miɗo habbi, si DJ Son si okkii lan goɗɗum ka, himo habborii lan kadi yo mi yiltu mo, haray ɗon o okka, o luɓu. Eyyo, on parti ɗon, haray enen hiɗen anndi, Allaahu lanɗon no anndi ko miijiɗen kon. Jooni, si tawi hara min lan habbori ɓay mi waɗuno ndee ñande, min kan lan anndi onon kadi on waɗanay lan, hara ko ɗum mi habbori, haray on parti ɗon baraaji alaa nder ton. Baraaji alaa nder ton. On tigi ta habbo baraaji ka aduna maa ka baraaji ka laakara. Baraaji fus alaa. Neɗɗo kala ko waɗata, yo waɗir sabi Allah. Lillaahi wa fillaahi. E piile kadi, nde ɗa waɗa, ta jaɓu wirtugol hoore ma. Miijitoɗaa neɗɗo on, ko wonɗaa waɗde ɗoo kon, ñande goo an tun ka gaburu ma, a hettay ko waɗɗaa kon. Miijitoɗaa, sa weynii nun ɗon a haali, oo ɗoo anndi, oo ɗaa kadi anndi. Jooni, sa maayi a tawtoyta. Ɓe innay ko okkuɗaa kon, ko ɗum hettoyta. Ɗum ɗon ko goonga laaɓuka. Ko okkuɗaa kon, ko ɗum hettoyta. Mais en condition, si tawi a waɗaali publicité. Kono si tawi non a waɗii huunde nden, a arii a haalanii kaari, a waɗii ka hakkille ma, ɗa mari goɗɗum ka Alla, hara a ɗaynay woni hoore ma, a alaa fus goɗɗum ka Alla. Parce que a waɗiino wirtere. Jooni wano no DJ Son haaliri ɗo, mi okki lan o téléphone makko. Jooni hara ko honɗum non o habbori e an? Non, non, ɗon on e annda. On parti ɗon, on parti ɗon, ngadde mi wallay on. Non, mi wallay on. Parce que mi En sifondir. Jooni a okki lan téléphone ma, hara ko honno on ti, a okki lan, hara ko Non, non, andi. Kanko mo haalu ɗum. on parti no haaliri non. Min mi sikkay, min naali ɗum en général, mi précise moƴƴa, min naali en général, mais en majorité des personnes, haray no woodi woɓɓe, hiɓe tanƴini, wano ni sa okkii lan, Jooni min kadi sa heɓii haaju, min na habbo mi waɗa, oo ɗoo adduno nun ɗaa ka haaju am, min kadi habbo mi waɗa nun ɗoo. O yi'i affaire on jembi jembi, hiɗen duwa accugol ɗum ɗon labaaka. Ɗum ɗon naa ko labaa. Okkir goɗɗo sabi Allah. O waɗan ma, o waɗanaama. Sengo ɗon, c'est très important. En sifondiray. Laɓɓinen. Laɓi pos. Émission njano on kadi ko janngo, inchallah, avec Sirajo Saabi e Hamidou, à 22 heures. Émission on na inne Laɓɓinen. Si ɓe invitay lan, mi laɓɓina. Maanaam, ko yewti ɗon. Si mi jonnii mo, meɗen anndindiri. Lan anndi mi rewi sengo ɗin fof, mi hawta henndaade as. Jooni non mi anndi ko oɗo problème makko, ko problème téléphone, hay technologie. Mi yaha mi waɗa, hay ko mi gollunoo ɗon fof, nenan sah mi jonnataa nenan. Eyo. Mi waɗa tout, eyo, mi mooɓindira ɗum ɗon, mi soodana mo téléphone. Eyo. Parce que hannde on ɗum, lan habbi ñannde goo mi wallinay mo ko dow danki am. Donc mi sikki laaɓi. A faalano. Jooni non, laaɓi. Eyo. Ko ɗum ɗon wonno objectif, ko mi soodani mo téléphone. Mi hawjataa non, parce que lan annday tout le temps, walla des fois, sengo goo kadi. On téléphone ɗon, peut-être lan waawi jemma si yoni walla minuit, 1 heure du matin, o waɗana lan vidéo ji ɗi annduɗaa ko non ardiri non e aduna. Non, watta des vidéos, bien sûr. Non, mi habbo adda, voilà. Objectif ji ɗi mi wowlata. Eyo. Maanaam mi waɗirta ɗum ɗon non, sabu, parce que lan habbiri mo, parce que lan jogii miñiraawo, lan jogii neeniraawo mo annduɗaa, lan duwa mo waɗande ɗum gratuit. Eyo. Jooni kon si mi yehi mi ndaari sifa Aasi ni walla Aïcha ni, mi waɗana mo ɗum ɗon. Ça veut dire heɓi ko mi haɓɓotoo, parce que mi rewi ko ni wo mi wawata mo heɓude. Jooni ɗum ɗon, lan waawi heɓi tiyaaba e ko mi okki mo ko. Eyo, parce que après, so ari non mi wallinii mo, tiyaaba on bona. Oui, mais on parti. Non, ɗum ɗo kadi tawa, anndi ko fiyon nu. Ko affaire caméra e okkugol fof ko gootum. Jooni acce hakke. Jetten o. Jetten o ko ligne. Allo? Allo? Anndi ko waɗi si mi lanndi DJ Son ko sabu honɗum o inniri lan, si o okki lan o téléphone. Min hara ko honɗum habbori yan? Parce que wo gorko si okki ma téléphone, piiji buy hara mo habbori. Ii, jooni non acce hakke. Hara ko laaɓal, hara an on tigi anni ko laaɓi pos waɗan ma. Ko début taw anndata, ko début no wondirton non. Parce que a feeta, ɗa anndi debbo, be debbo si mo ardini hakkille makko, mo anndi gorko ko sabu honno okkirta ma huunde ka. Iyo. Donc hannde, si mo okki lan o téléphone makko, min, ah, DJ so okki lan téléphone, kono min ndaare sabu on téléphone, min si mi ardinaali hakkille, kala ko wii lan mo waawi lan menacé téléphone, non, mi waɗay. Non, non. Non, non, goɗɗum ɗum mi inne. Mais ko min haalay woni, ko anndi o faale. Jooni, faale am fof ko téléphone. Walla, je m'excuse pour la pub. Non. Voilà. Téléphone, en tout cas, high level. Faale makko ɗum ɗon. Parce que sa daali hannde. Mi heɓay mo. Voilà, ça, voilà. Ko sifa ɗin ɗon quoi, maanaam. Jooni, acce hakke mi haalano, wano affaire ka téléphone, hay sina ka téléphone. Worɓe ɓen hiɓe mari planji bus ka ɓe rewra. Affaire menen ɓe rewɓe. En plus kadi menen rewɓe ɓen piyun gootun no manki ka hakkilɗe amen. Ɗum ɗon min mi haalay, hay si mettay woɓɓe haray ko yo ɓe yaafo. Jooni si woni han gorko o faalete ma okkugol piyun, an neɗɗo okketee ɗon, hiɗa duwaa miijitaade. Oo ɗoo ko honɗun jan si o okka lan nun ɗon? Hii? Parce que mi sikkay goɗɗo waawataa ƴettude huunde, o tamina ma, hara intérêt makko alaa nder ton. Ɗum ɗon, c'est impossible au niveau de nos générations des filles aujourd'hui. Ɗum ɗon, c'est impossible. Ɗum ɗon mi waawataa jaɓugol nun. Voilà. Gorko kala ko okku ma, hiɗa anndi o ɗo na kotoo ma, na kaawu ma, na bappa ma. Ha faamu ɗon piyun gootum, haray ko goɗɗum ngo visé ma. Même si le moment c'est pas arrivé, anndu tun ñande goo aroye. Aroye. Donc, a duwa waɗde ɗum ka hakkille ma. Haray kadi, voilà, ko ɗon Chris mi lanndi ma. En plus, haray rewɓe ɓen hiɓe duwa heɓude hakkil, menen rewɓe ɓen, ɓe duwa heɓude hakkil. Kala gorko inɗo taminay men huunde, ta men jaɓu. Hatta men. Woɓɓe le ko ɗum ɗon ɓe habbori. Non, woɓɓe kadi. Ko ɗum acca mi yewta. Enen worɓe ɓen. Enen worɓe ɓen. Anndi ɓe innay الرجال قوامون على النساء. Ko menen ɓuri on hakkille e canɗe ɗin fof. Maanaam, hakkille mon na uggini, comme ɗumaaji, ko honno Enɗi ɗin. Enɗi ɗin no ɗigginiri non. Voilà, kono donc, ko menen ɓuri on ɗumannaade. Kala ko men faala, exemple, si mi ƴetti tun décision ɗo e 3 mois, a si waaloto. Bien sûr. Non, ko forcé. En tout cas, mi reway, maanaam mi naaray ko anndi neɗɗo on. Point faible ji makko ɗin. Voilà, Nelaaɗo innuno, sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakuno, ɓe inni, keefeero, walla mo wonaa julɗo, si tawii hiɗa faalaa mo addude e diina l'islam, a taway mo d'abord e diina makko, ko woni kon. Si woni exemple ko yaroowo, a taway mo ko yarata ɗon, ko bar ɗon, jooɗo ɗon ni, o commando, commandoɗaa sucré ma. Ɗon a hendoto mo e nder yewtere. So on yehi non haa onon tun e onon tun ɗiɗo. Jooni non innaa mo, enen ko yarunoɗen hanki ko, ko honɗun nafu maa, hara hakkil makko arti. Ko e ɗon nanngirtaa mo. Jooni non innaa mo pourtant diine l'islam bonnataa mbuuɗi maa, bonnataa hakkil maa, bonnataa cellal maa, ko wattaa ɗoo kon fow non fow bonnay. Jooni est-ce que a arataa e ɗun? Neɗɗo, sa faalaama ruttude e Alla tun, a taway mo d'abord ko e woni, ko woni kon. Ko ɗon minnata ma on debbo ɗon, on jiwo ɗon. Annday faale makko ko oɗo ko fii aduna, ko honɗun? Ko wattugol, waɗugol signonji, waɗugol cheveux naturel ji 300 000, waɗugol téléphone high level. Jooni non an jarante. Parce que ko hakkil quoi, maanaam gorko on ko hakkil makko fow ko oɗo il faut mi heɓa. O préparé non. Jooni non mi towni téléphone, appo on yoni non, mi defi haa ɓendi. Rottugol ngol yoni. Mi towne grawul, hay si mi wujjayay 300 000, mi soodoya téléphone mo 300 000, mi jonna mo fii ɗum ɗon tun. Eyyo. E kanko non, ko maako ɗon ɗo kon, c'est très important. Kanko o miijaaki. Ene, pourtant, oɗo fiyonnu o waɗi ɗon. Et pourtant, omo jogii miñan. Omo jogii neene. Fiyonnu, est-ce que o waɗanii ɓen ɗon ɗum ɗon? Eyyo. Jooni non, bon, o jaɓira non kadi, ko mi imposi mo o kadi o waɗay. Jooni non, on dokkal ɗon. C'est bien, parce que, non, mi waɗi sabi Allah sah, mais Non, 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 mi jaɓana on parti ɗon, ɗon na dokkal. Ka Allah ɗon na dokkal. Ɗon ko goɗɗum vise ɗon. Ɗon na dokkal. Anndi worɓe ɓe enen. Kono min haray piyun gootun lan anndintinna menen juuɓe ɓen. Haray yo men yiltito ɓaawo. Si tawi hara mawɓe men ɓen, moyen on no fanɗi seeɗa, ten jokku affaire aduna. Neɗɗo, kala ko wontiri, yo waɗu ka hakkilɗe makko maaye. Kala ko wontiri, yo waɗu ka hakkilɗe makko. Ñande goo kanko tun o weetay ka gaburu makko. Ka gaburu maa non, neene maa alaa ton, baaba maa alaa ton, moodi maa alaa ton. Neene gooto maa alaa ton. Donc, sa waɗii ka hakkilɗe maa, mi suuɗoto hay si mi alaa fus, hay si mi alaa fus, inchallahu, mi waaway muññaade haa ñande Alla okki lan nun ɗon. Ɗun ɗon ɓuri labeede. Kono une fois que enen juɓɓen sen inni, eyo, une fois que enen juɓɓen sen inni, hannde hiɗen faalaa téléphone. Wano ko o téléphone ko inneten iPhone. Jooni lan anndi, baaba an alaa coggu iPhone, neene an alaa, neene gootooɓe an alaa. Jooni mi inna ɗoo, jooni habbo mi fuɗɗo lootagol sanjo, laɓɓintinno yalta e 18 heures je ɗen. Jooni non yalta ɗon fotta e paykun gorungo. Kun ɗon no anndi a haalanii kun ko an, ko maapiɗaa kon. O katoto o heɓa iPhone, o jonna ma. Kono an henndotooɗo on iPhone, on seedirtaani. On seedirtaani de. Kono ko yimo ko problème caméra on artude. Voilà. Contraire kadi no woodi, parce que peut-être woɓɓe, exemple, DJ Son, si mi wowlata non, rewɓe areede, woton doga. Maanaam, wonaa non mi wayi. Senngo goo kadi woɓɓe waɗiray tun. Grawul sabi Allah. Peut-être huɓe jogii moyen o. Goɗɗo goo kadi, senngo goo kadi. Tout le temps miɗa ara. Aïcha lan anndindiri e makko. Lan yaade Wakaam. Des fois, samedi ji ɗin o invitay lan walla dimanche walla lundi. Mi yaha o defana lan ataaya. Si mi yaltata, mi ƴetta 10 000 francs, mi waɗa ni neene makko ni. Bien sûr. On dokkal ɗon. Maanaam, fii hollirgol, maanaam, peut-être, ko ɗuma quoi, maanaam ko teddungal peut-être ko no Pullo Fuuta innirta non. He? Aïcha na anndi tigi kanko ko honno mi ardata déplacé acca temps on fof, parce que lan faalaamo, par exemple, ɓeyngu. Neene makko kadi annday ɗum non, parce que humo jaɓude. Ƴettu ko ɗo ligne, Aïssata. Awa. Allô? Allô? Allô, oui. Assalamu aleykum. Waleykum salam. On jaaraama. Ah, on jaaraama de, Yaaya, ɗon ko jam? Jam tun, innde mon e yettoore mon, ko wonɗo men noddude o saa'i ɗo? Ko Cheikh Ahmad. Cheikh Ahmad, honto wonɗo men noddude? Diallo. Depuis Point E. Ok, haray men hiwrike on ton depuis Point E. Vraiment, émission mon on, men ndaarde mo no weli moƴƴa. Ok, merci beaucoup. On weltanaama. On nande? Meɗen heɗi on, eey. Ii, Allah nawran en yeeso. Émission on, vraiment, c'est intéressant, quoi. Ok. Moƴƴi haromi. Awa, awa, awa. On weltanaama. Merci beaucoup. Haray thème mon on, c'est vraiment ko huunde wondunde important, quoi. Ko jamaa fof doit fottude yewta fii mum, quoi, parce que c'est important, quoi. Haray fii dok. E sabu ko innetee dokkal, ɗum haray ko fuɗɗori ko anniye on taw ka. Anniye on, aha. Eey, jooni ko si yehaanga heɓii anniye, jooni ça dépend min mi inna e anniye mo anniiɗaa on, si ko anniye moƴƴo. Hiɗa ƴettude téléphone kadi okkoyaa baabaajo mo anndanɗaa hoore maa, walla yummiraawo mo anndanɗaa hoore maa, o wonaa jiwo goɗɗum ngo miijoɗaa fii goɗɗum yana e entre mon. Eey. Ah. Eey. Jooni non e affaire jeunesse kadi, l'essentiel, si tawii an a anndi ko anniiɗaa kon ko moƴƴi, ɗa anndi ko moƴƴi faalɗaa récoltude kadi, donc ɗa yeenude ɗum kadi mo anndanɗaa hara ko goreejo ma mo hawtuɗaa génération, mais fii Allah, fii Allah lannataa yimɓe. Neɗɗo kala no duwa anndude moƴƴe, souvent ko ko duwaɗaa waɗde, parce que no ɓuri e ɗuuɗirde o, ko non ɓurta ma nafirde. Aha, eey. Donc, ko goonga, eey. E melaange nande moƴƴa. Ok, meɗen nande on moƴƴa, grand, ko yewtuɗon kon laɓaama moƴƴa, idée on laɓaama. Merci. Ko mi landoto on tun woni, hiɗon nande? Allo? Allo? Ok, mi sikki tun ɓe yehi, ɓe ndaarude men ko télévision depuis ɗon e Point E ɓe inni. De Point E. Allo? Allo, oui. Meɗen heɗi on. Ko goɗɗo goo sira walla ko kamɓe aajo ko goɗɗo goo awa? Mi sikki tun haray ko réseau on. Salamu aleykum. Ah? Hiɗon e jam? Aleykum salam. Awa, ko hombe? Ko min wonno e yewtude jooni. Ok, jooni ko télévision wonɗon ndaarude émission on? Ah, ko en direct mon e ndaarde YouTube. Ah, ko YouTube. Jooni on pottitoto seeɗa ni YouTube on, nantondiren. Heɗoɗon ko téléphone. Ah? On pottitoto seeɗa ni ko, ok. Allo? Goɗɗo goo. Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama. Awa, innde mon e yettoore mon, ko wonɗo men noddude o saa'i ɗo? Ko Kadiatou Ba depuis Grand Yoff. Ok, haray on hiwraama. Donc, thème on no laɓaa no foti, et puis no nani kadi. Allo? Allo, oui. Min thème on no foti, no nani, no laɓaa. Ok, vraiment, awa, awa. Merci beaucoup. No foti vraiment, thème on, machallah. Ok, merci beaucoup. Miɗo salmina on rewɓe on ɓe ka plateau ɓen fof e DJ Son kadi. Ok, ok, haray men hiwritike on, men lanndike on so on huntike e jam. Donc, fii entre jiwo e gorko, min miɗo sikka si goɗɗo nafay jiwo, ko nafir mo fii Alla e fii Annabiijo. No woodi kadi worɓe ɓe anndanɗaa wonday e jiwo, hara hakkil maɓɓe kin ko tik o tak kañum e debbo on. Kala ndema gorko wonduɗo e jiwo fii okkugol mo goɗɗum, haray no woodi ko o visi e debbo on, debbo on kan kadi haray no woodi ko o visi e gorko on. Aha, eey. Est-ce que on faami? Jooni non ɗa wonda ɗo e debbo. Hiɗaa mo, hiɗanaa mo, okkoraa mo, nafaa mo, hara ɗa anndi ɗa hiɗi mo. Eey. Mais ɗa waawi wondude e debbo kadi hara ɗa anndi an gorko on ko miijiɗaa kon, debbo on kadi ko ɗum ɗon miijii. No woodi safe fijundaaruuji ɗiɗi. No woodi fijaa fii alaa, fijaa fii ɗa faalaa bonude. Ko ɗum waɗi okkugol goɗɗo bona. A waawi fijudude e goɗɗo fii alaa. Eey. A ƴetta téléphone ma, ma portable ma, ma ordinateur ma, okka neene ma, ma okka jaaja ma. Hara ko fii Alla waɗirɗa. Eey. Ɗa waawi fottude e yummiraawo ko yaasi ma, kiikalaa ko yaasi okkoraa mo. Eey. Mais so a yii gorko ƴetti ɗuma keye mum okki debbo, wowliti, anndu o feewa. So a yii debbo kadi acci ko affaire ji ko moƴƴi kon fof ye jokkoy gorko, waɗi anndu o feewa. So a yii ko tik o tak entre gorko on e debbo on. No woodi rewɓe moƴƴuɓe. No woodi rewɓe kadi bonɓe. On faami, no woodi kadi worɓe ɓe yiɗaa, ɓe humpa. Maa sa jombii ɓeyngu ma, a teddinii mo, a respectii mo, a okkorii mo. Ko honɗun ndaarata debbo goo ka yaasi haa nafaa mo, haa haɓɓitoɗaa e ɓaykun makko kun? Ah, pelletti ɗun ɗon ko goonga. Haray no metti sifaade ka. Awa, vraiment, fewndo nii ko woni génération men on ɗoo enen rewɓe ɓen. Ko en pii hakkille mon ɗe wonen TikTok, maa worɓe ɓen piya en. DJ Songo no mi wolani onon worɓe ɓen. Ah, DJ Son awa nani. Awa nani. Awa ko onon worɓe ɓen mi woni wolande, on sikki menen rewɓe men alaa hakkil, menen heewi hakkil, menen anndi ko men faala. Ɓen rewɓe okketeeɓe ɗo wowlitee ɓen no ton. Tigi. Awa, miɗo salmina on kadi, miɗo lanndoo si ɗon e jam. Ok, awa, Bira, haray on weltanaama. Mi annditino, mi faala on tun lanndaade kadi. Mi nanaali. Min haray fii thème on, anndi haala ko haala yaltinta haala, mais hari hoore thème on ko woni ko fii ɓe okkitirooɓe. Ɓe okkitira, ɓe yaha ɓe tawa mawɗo nayeejo ma ɗuma tun, hara o alaa, miskiino nii tun, ɓe inna hiɓe ƴetta ɗo, par exemple, ɓe ƴetta 100 000, ɓe naɓa, ɓe okka mo, ɓe naɓora caméraji e fii filmugol mo. Ɗun ɗon haray moƴƴaa, sa okkay goɗɗo, a okkay mo fii Alla e fii Annabiijo. Wota okku goɗɗo fii yo caméra yo filme, ma waɗa fii goɗɗun no weli okkugol goɗɗo. Ara tawa mo kanko tun, an e makko tun, ƴetta okka mo, tamina mo, feƴƴa yaa. Hara na ya waɗu jamaa on fow annda. Aha, mi sikki dey, ɗun ɗon. Min non si mi okkay, mi aray mi tawa ma mi okke. Eey. Mais thème ko wowlaa ɗoo kon ko thèmeji, no way ko mi wowlinaani kon ko thèmeji gootun ɗin fof génération o. Ok, awa, on weltanaama, merci beaucoup. Ok, onon kadi on jaaraama, vraiment, merci. Ok. Merci beaucoup. Ko ɓe yewti kon, na nani kadi, no wowli, men remercia ɓe moƴƴa moƴƴa, ɓe wonɓe ko télévision. Ɓe wonɓe e Bargny to kadi. Mi weltana moƴƴa moƴƴa. Mais e ɗum ɗon, anndi invité men on, il faut ɓe ɓuɓɓina seeɗa daande nden, e si tawi tun pause de 5 minutes, meɗen waawi ɗum heɓude, Aïcha. Après arten, parce que no woodi affaire deuxième partie on ɓuray wulɗe. Parce que no woodi ko yewtetee ɗon. Mais comme no wowlira non, thème on ko fii ɗum ɗon. Okkoowo adda caméraji hollira. Hollira. Mais ko nder ɗum fof ko dokkal quoi. Parce que ɗum ɗon kadi ko dokkal. Parce que kadi ko contraire, sa okki goɗɗo fiiɗa sabbo e makko goɗɗum, ça veut dire ko goɗɗum quoi. Dernier auditeur, après waɗen pause. Ok, allô, oui. Allô? Allô, oui. Oui, on jaaraama. Jaaraama. Innde ma e yettoore ma, ko honno men noddude o saa'i ɗo? Ko numéro mon mi yii ka télé. Ko ka télé won ɗon ka? Eey, ko ka télé won ɗon. Ko télé men woni, eey. On jaaraama ɗon. On jaaraama. Innde mon e yettoore mon? Ko min Moussa Camara. Moussa Camara, eɗon nodda men honto? Allô? Allô, oui, lan nodda ɗo Haari Yalla. Ah, Moussa Camara depuis Haari Yalla. Haray meɗen heɗi on. Hiɗo waawi uytude volume télé mon on, men waawe nantondirde. Ok, haray Siraajo no waawi en okkude pause 5 minutes, comme ça, DJ Sonko wi ko invité jo men ɓuɓɓina daande. Parce que miɗo anndi, ni yo yette soɓɓe fuɗɗike yiwde visage on, fuɗɗike changer. En tout cas. Ok, musiɓɓe yiɓɓe, haray no anndirɗon non, yette soɓɓe ɓen hari ɓe faalaama faɗɗeede ga. Parce que mi, naa so o yetta sa, mais himo ɗaɓɓita tun yette soɓɓe ɓen. Haray no anndirɗon non, arten e thème on tun. Thème on haray ko ɓe woni okkitirooɓe ɓen. Yaha filmoya, waɗa partage, wi'a ko fii yo ɗimmo mum yi'u. Si tawii ɗum ɗon c'est normal, okkitirgol. Ɗum ɗon naa okkitirgol, ko yiingo. Ɓen, sa nanii ɓe inna ko fii yo ɗimmo an yi'u ñemmbalan, ɗum ɗon o ñemmbugo, haray na, parce que ay goɗɗo, so kala ko o miijitaaki, o itti ko ɓernde makko o waɗi. Mais ko nde o yi'i oɗa waɗi wo, kan kadi o inna o habbo min kadi mi waɗa. Ɗum ɗon haray, est-ce que haray ɗum ɗon ko dokkal non? Wonaa njemban nii tun. Haray thème on hannde ko on ɗon thème woni ko arɗen ɗo hannde yewtidugol e mum. DJ Son. DJ Son no yiɗi yargol ndiyan non. Kaas ma on ara yanaal ɗo. Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama, hiɗon e jam? Jam tun, innde mon e yettoore mon, ko wonɗon men noddude o saa'i ɗo? Marsude. Seeɗa. Aliou Diallo, ko Tamba wonmi on noddude. Aliou Diallo Tamba, haray meɗen heɗii on. Tamba ko mon réseau no moƴƴi ha, meɗen nande on normal. Ah, ok. Hono wonaa ɗon selli, ha? Jam tan kay, alhamdulillah. Eyi, wiimi. Thème mooɗon on ko affaire ɓe okkitirɓe ni sukaaɓe rewɓe, hay. Allo? E suka jombo on. Non, non, andi haala kan thème on kono yarata non, ko non haalaaji ɗi yaltirta. Haray hoore thème on ko woni ko ɓe okkitirooɓe yaha tawa miskiino naɓora caméraji inna no okkude mo haa gasa, naɓora caméraji filma mo, partage mo, inna hollira ɗum ɗon. Est-ce que ɗum ɗon c'est normal? Ɗum ko dokkal non? Ok, mi wiimi. Aha. Wiimi. Meɗen heɗi on. Min yiyande an e muɗum, hiɗon anndi ko honɗum, jamaanu mo fewndiɗen ɗo, kala ko watta, ko ma waɗa, ko ma filma quoi, parce que affaire ji ɗi no lanndi preuve quoi, no lanndi preuve, parce que an aɗa waawi waɗde ɗo hannde huunde, exemple, janngo an e joom muɗum fottonɗa, o yedda quoi, o inni a waɗaama. Jooni noon, si hawri ɗa jogii film o, ɗa jogii vidéo o, o yedday. Ko ɗum yiyoton ɗo, hay affaire goo, affaire goo ko yiyoton entre sukaaɓe ɓen e menen sukaaɓe ɓen ni, exemple, e jiwoy koy, ko mi woni yawtinde kon. Aha. Ko fii ɗum, parce que a waɗay ɗo joom muɗum janngo, janngo inna a waɗaali. Donc, ko ɗum waɗi affaire ji ɗi, hay kamɓe geelji ɗin kadi nak, a taway kamɓe tigi ɓe yiɗi. Parce que ɓe anndi c'est, ko ɗum woni réalité on quoi. Eyi. Allo? Ok, oui, monsieur. Allo? Oui? Oui. Ko mi haalan ma ko, est-ce que a nani? Mais hari réseau no kuppude seeɗa. Accu awa mi noddita on, mi noddita on jooni. Ok, awa, awa. Haray ɓee ɗoo, ɓe ɗumannaaki, ɓe faamaali ɗuma moƴƴa. Anndi goonga ɓeya haala kan kono yarata non juuti, pii haalaaji ɗi yaltirta, ko haala yaltinta haala, ɓay e wata wonde tun e sujet gooto ni tun, il faut ɓeyditoren ton goɗɗi ɗi, mais haray hoore thème on ko ɗo, ko no mi wiiri non, haray ko ɓe okkitirooɓe, e inna no naɓorde caméraji, inna ko fii yo seeditano ɗum, wano si ko nuluɓe ɓen. Innugol ko yo laaɓan ɗum poy, parce que si filmaama ɓe yi'i. Jooni si tawi ko filmugol fii non jonnuɗo yiira, haray kanko tun mo waawi yi'ude vidéo o. Na partagugol mo waɗa Facebook, réseaux sociaux ji ɗin fof. Allo? Allo? Oui. Njaaraama ɗo. On njaaraama. Yaade seeɗa. Jam tun. Innde mon e yettoore mon, ko wonno men noddude o saa'i ɗo? Ko Moussa Camara arti kadi fay. Moussa Camara. Meɗen heɗi on. Awa, thème mon o welii lan moƴƴa, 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 moƴƴa. Allo? Hiɗo waawi uytude volume télé mon o, waawen nantondirde, meɗen nantude ga hito amen ngo. Ah, no waawi wonde. Aha. Min ni? Aha, meɗen heɗi on. Ay, thème o ɗo wole ɗo. Eyi. Ko thème anndanɗaa hoore ma, aduna on fof no habbino oo ɗoo thème. Parce que hannde, hannde a yi'ay goɗɗo no yaha okka goɗɗo anndanɗaa hoore ma. A waawataa waɗde fii sabilillahi. Eyi. Woɓɓe goo no toon. Allo? Allo, oui. Woɓɓe goo no toon, ɓe okkay fii, ɓe publia fii nde ɓe heɓira hinde. Eyi. Ay, sa okkay. Okku fii sabilillahi. Eyi. Menen ñande wo ñande men heɓra sifa ɗenkaaji ka ɗuma ɗo. Parce que min, ko ka société mon golle, mais e ka société ɗo, patron amen hoore ko innata men, si mi okki on, mi faalaaka haalo. Eyi. Mais no ɗuuɗi enen anndanɗaa hoore ma. Sa okki goɗɗo. A taway mo nodda goreejo makko goo anndanɗaa hoore ma, onon no jogii téléphone mo filma, si to gayni. Eyi. No waɗa ɗum noon dow ka internet ji yimɓe ɓe ndaara. Eyi. Ayi, o thème ɗo. Aha. Mene weltana o thème ɗo fota, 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 seeɗa alaa e mum. Awa, awa. Onon kadi o weltanaama. Ko mi soosoojo, mi anndaa so nane ɗon sooso, mi haalna on sooso ka, parce que pulaar ngol laaɓa moƴƴa, moƴƴa. Mi nanay sooso. Jooni haray en accay hajja ɓee ɗoo, ɓee ɗoo ɓe faamay sooso. Menen non, on yaafanto mo, nde no men nanta sooso. Awa. Ɓee ɗoo no nana sooso, no hiɗo waawi wowlude. Awa, ndaxe ɗo ta plateau men, mbaɗo birin xeeba fañi fañira, mbaɗo xeeba fañi fañira, ndam o xa di Moussa Camara. Awa, mo mbararati Moussa Camara, tanamu. Tana yomu, tana munana. Tana yomuna, ibara sunna kati heri. Ah, alhamdulillah, sunna hari, alhamdulillah. Awa, alhamdulillahi. Mon tulmati ghira. Awa, wa ma ko mo wa fala misimini jama be, me yo fera ba ma Ala xa sarifi. E xara ba Ala xa sarifi. Iyo, mixi lammane anu sadaxayra bama a xa findi Ala xa fe nan na. Mais i a kolo Moussa Camara mo wa mira tufe sekere nan ma xa sali. I a kolo ntan mu dari xara, mais tan i dari xara, i dari sadaxayra bara, mais ntan mu dari xara. Donc, xa n bara to yara bama. Donc, n fan na feno man poussé de Ala ko n fan xara ba. Mon nana wen firi na ma. Mo won na kolon tan, inu sadaxayra bama, i mu lamma i xa ma si. Mais xa sali i mu dari a ra bara, i bara to i buri a ra bama, i fan na ra ba, na tan Islam yire, fe fan ɲina ra. Donc, alo na xe sere xe bama na ki, in siga in sam xi filmé ni sa Facebook ma, ina rate, Ala ko birin xi to, wala na ki na xam mu fam. Iyo, ne xe rate ma Facebook ma, na tan sende na ra, ya kolon xa sali ya rate ma Facebook ma. Normalement, alo ni xe, par exemple, ni xe na futi tana ki, ni xe lo ma kobi ra samba ma be, xa sadaxay su mi xe yira, donc, ne, e wa ma kolon fe, est-ce que kobir na kan soxo, e bore yi, est-ce que na kaɲi bara kobiri sa bore be la xay? Donc, na fe na mi xe poussé ma, i xa filmage ya ra ba, mais xa sali yete ma sen fe na ra, fala fe, gisende na ra ba, na tan bara i muna Ala xoɲi, donc, sadaxay xa muna ki, na ta yete ma sen yi nan na ki. Awa na yete ma sen yi no, won tan lagina ka, won nanan bo won ɲira. Mxen de mar ba fe xeer Ala nan be, ba fe nan ko dunya xi kolo. Ntan na ba ma to, na xa to, na xa na fi, wa na fi mane ma fi sabilillah. Mo ma ko ma mo yo xa kolo. Nta, ita ma fan sarfi, mo ma ko ma Ala xan sarfi. Iyo. Na ma fere ba be xan sarfi, nta wa ma ko ma Ala nan sarfi ma. Iyo, i a kolo Moussa Camara, won kere mara, i a kolo na tan, i a kolo n fa kolo won kere mara. Mi xende na xe bara kobiri xani yirende, e wa ma, e xa kolon, est-ce que e xa kobiri bara menili, i bara to. Mais na xan tan fan dine yire, inu sadaxayra bama, mi xi mu lamma xa kolo. I lamma ne xa na xon sadaxay na xon ɲinan na yabu, mais ama, yete ma sen fi amura yabu. Donc, won na xan fala malo ni xe na étranger yire, donc, e xa tin, e xa diye, yandi inu sadaxay tan na bama. E rakata e mi keren tongo e laara na ranna e kobi rasamba en tant que filmage ya amuraba, parce que filmage ya amu fan, amu fa l'islam mu tingnara sadara e lamma ranna rum. Donc wonna nan falama. Awa, n bara ɲaxale, n bara ɲaxale, waxa émission na, n bara ɲaxale, a faɲi faɲi la, Ala xa sinu sente a siyo ma, Ala xa sunkari barayi siyo ma. Amina, mo fan bara ɲaxale be a faɲi dira, Ala xa wo mali, Ala xa wo mbirin xallu dina kira ya xo. N bara ɲaxale, n bara ɲaxale, a faɲi, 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 faɲi ra. Awa. Be fura, n famene waxa ji télé ma, parce que mo wal fede naxe, mo wama sponsor xo ma, alko naxa no mo xa produit sa de en tête. Ok. Ngol fere na temde mono mo fare mo, mo mo sa mo malati, inshallah. Inshallah, mo ni me me xalati, in wali ki fay. Wonti na gese ge. Inshallah. Ok, a wara on jarama. Hay ɓay menen men nanata men jentike o. Haray merci beaucoup, Moussa Camara, o weltanama. Haray arten tun e temon kadi. Goonga ɓe annday, ɓay wonaa fof hari men wulɗaama, men humpaama ko wonno ɗo e yewtude ko. Ko ɗum waɗi nanugol haala no moƴƴi, nanugol haalaaji ɗin. Haray mi weltanike Moussa Camara, men arta tun e temon, haray numéro no affiche ɗon, hiɓe waawi noddude, ɓe jonna avis ji maɓɓe ɗin e o thème men ɗo, parce que ko thème marɗo important wona e yewteede ɗo. Ɗum ɗon haray wonaa ko du'a, goɗɗo okka, ƴetta caméra, naɓa e filmugol, ina holli, ɗum ɗon ko hollitagol, ɗum ɗon. Non, Aïssa, na du'a. Awa. Sa inni wonaa ko du'a, sikkay ko ideeji table on fof. Na diwo, na du'a sengo goo. Sengo goo. Voilà, sa inni wonaa ko du'a, là, je suis pas d'accord. Ok, haray ok, men na accay du'a, ko ɗum ɗon woni. Laɓɓinanaa men. Ko du'a ko. Na du'a, non, o laɓɓini nane, o jonni deux points, mi anndaa sa huntaaki. Ko sengo ɗiɗo ka affaire ɓokkorgol, ko sengo ɗiɗo. Wano ka aranu, wano wonno si Aïcha ɗo yi'i lan okka, kan kadi ɗum puusay mo, surtout nun so wowta waɗde. O yi'i vraiment oɗo goreejo am mo woowi waɗugol, o innay kan kadi habbo min kadi mi ekkito. Ko nder ɗum o heɓoyta courage haa o wowta. Mais woɓɓe non anndi waɗirta ɗum. Woɓɓe si innama ɗo jonno du'a, ɓe innay jonno du'a. Ɓe ƴetta hara okkoowo. Sifa menen fof so inni men menen du'a. Non, no du'a on ko ɗum ɗon o laɓɓinta ni. Ko ɗum ɗon mi woni e expliquangol ka okkugol no mari façon ji ɗiɗi. Jooni oya façon hino mari ka suuɗitagol. Oya façon no woodi an a wowta waɗugol sadaka. Donc a anndaa hay ko woni sadaka. Donc sa yii lan waɗa sadaka, a ndaari, a surveilli, oɗo à chaque fois waɗay sadaka. Donc ɗum no puusa ma an kadi ya waɗu. Parce que hay Nelaaɗo no maaki, sallallahu alaihi wasallam, yiɓe maaki, wano enen julɓe ɓen, si tawi hara en ɗen jokki l'islam moƴƴa, sa fotti e yaroowo beere, ma e moorotooɗo mees, si on ɗon ari tawtiima ka juulataa ɗon, ta jaɓu raɗagol mo. Hatta raɗoɗaa mo, ko parce que kanko o anndaa, jooni non so yiɗa juulude, donc mo waawma jembinde. Ko ɗum yi'oton hay chrétien ɓe goo, woɓɓe e maɓɓe no ton ɓe tuubay, ko jembi kin. Ɓe na oya, oya, oya naati, min kadi mi naatay, parce que oya ka naati ɗon fus waɗaama. Jooni ka affaire fii Alla, l'islam no jaɓi jembindira. Mais ka affaire hollitagol, l'islam no harmini. Ko ɗum l'islam no inni, "Wala hawla wala quwwata illa billahi." Goɗɗo ko watta wo yo waɗu hakkunde makko e Alla. Ko ɗum. Eyi, ɗon ko ɗon duwira kon, donc, si mi faami, sikki tun, mi anndaa ko non Aasi jonni Aïcha ko huntiri kon. Kono ko ɗon kadi mi faami, maanaam, ñemmbingol, si mi faami quoi, ñemmbingol ko moƴƴi. No moƴƴi. No moƴƴi. Eyi, yo. Exemple, si mi waɗata goɗɗum, mi adda caméra walla journaliste ɓe jokka lan. Eyi, yo. Parce que kadi, il faut kadi annden une chose. Min tun, min mi wonaa hay fuy. Ko mi neɗɗo mo annduɗaa ko mi neɗɗo yaasi ni. Si mi watta goɗɗi ɗin, caméra arta, journaliste arta. Mais exemple, en tant que Aasi mo annduɗaa, c'est le star, c'est une grande animatrice de Fuli TV. Fof na anndi mo ko aduna. Aasi si yehi ɗo e hôpital CTO, na waɗde don. Journaliste jokkay mo. Pellet non. Hamidou jokkay mo walla Sirajo Saabi, teni journaliste on ɓe wattoto ɓe jokka mo fii honɗum? Parce que c'est Aasi. Mais si tawi, non, anndi huunde. Jooni ɓe hollira ko moƴƴi kon ɗon. Exemple, min non mi yahi, faɗo mi fuɗɗo ko Aasi waɗi ko, min kadi mi yaha hôpital Roi Baudouin walla nokku goo, mi waɗa. Ɗum ɗon non haray, est-ce que ko fii Allah haray o waɗiri? Wonaa fii oɗa waɗi. Oɗo no duwa faamude. Est-ce que o waɗi fii Allah? Est-ce que na fii o yi'i Asi haray waɗi ɗum ɗon, min kadi habbo, min kadi mi yaha? Est-ce que ɗum ɗon haray ko ɗuma non, ko fii, haray o towna ko ɓernde makko fii Allah de? Non, non. Allô? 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 Oui, on jaaraama. Oui, c'est quoi? Ko honɗum hen, ko honɗum woni thème on? On jaaraama. On jaaraama. On jaaraama. Innde mon e yettoore mon, ko wonɗon men e noddude? Accu mi mo ka sara télé ɗo sa. Min e noddude ɗo. Ko nder Tamba quoi. Ok, Tamba. Anndintin ɓe. Ko Tamba Kunda. Ok, haray thème on ko woni ko ɓe okkitirooɓe, yaha okka miskiino, yaha filmoya ko makko, hollitira nokkuure makko nden. Est-ce que ɗum ɗon c'est normal, ko waɗa ɗum ɗon? Si a okkay goɗɗo, ya okku mo tun hara a wirtaali mo, parce que ɗum ɗon ko wirtere wiyetee. Eyi, mi nanii ko haalɗaa ko. Mais wiimi, hiɗa anndi honɗum addi hannde jamaanu mo fondiɗen ɗo? So a yii yimɓe ɓe no waɗa ɗum. Huunde moƴƴunde quoi, moƴƴaani. Eyi. On faami? Mais so a yii yimɓe ɓe no waɗa ɗum, exemple, hara comme miɗo jogii million, millionji, millionji quoi. Mais no woodi jogiiɓe milliardji, ɓen hara ɓe watta ɗum. Jooni an jogiiɗo million o, inna hiɗa walla goɗɗo, hiɗa filme. Pour ɓe jogiiɓe milliardji, kamɓe kadi ɓe yiya ɗum, ɓe wakkiloo yaltinde kaalis maɓɓe o quoi. Exemple, min ko ɗum nanngumi e hakkillam. Goɗɗo ko waɗirta ko fii Allah, mais hollude pour ɓe, ɓen ɗon ɓe no waɗiri kañum kadi. Parce que société jogii aduna quoi. Eyi. Min ko non nanngirmi huunde de, mais ɗo anndi rek, hannde hannde jamaanu ko fewndiɗen ɗo, wallahi affaire o no metti ñaawde quoi, wonaa yaa ƴeew sengo wooto, mi sikka juger ɗum inna ko ɗum woni goonga, mais non, ko ma ndaara oya partie kadi, on waɗɗo ɗum, ko pour honɗum o waɗiri ɗum? Eyi. Ko honɗum taki o waɗay wona ɗe geɗe? Donc, c'est là-bas. Ko on côté waawɗon waɗde comprendre quoi. Ok. Surtout min ko France, ko France ɓurmi jooɗaade. Surtout ko ton ɓurmi jooɗaade Tamba ɗo quoi. Mais ko mi woni yiide kon, parce que scène mooɗon on ɗo, depuis uddutuɗo ɗo mo neeɓaali. Mais vraiment, ɗon walliti min quoi. Surtout menen ɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, Allah waɗi ko min Fulɓe Fuuta pur jibinaaɓe ɗo e nder Sénégal. Donc, yi'ugol wona o télé mon ɗo, ça fait plaisir, wallah. Min, affaire o ɓernde am, yi'i kadi yimɓe wawɓe no mi wayi, ɓe anndanɗaa hoore ma, Pullo Fuuta pur jibinaaɗo ɗo e nder Sénégal. Mi waɗay ɓe partager ko jogitagol ko jeyi kon quoi. Aha, ok. No moƴƴi, vraiment, machallah, mi anndaa on. Je suis content de vous, wallah. Affaire waɗɗon ɗo kon no moƴƴi quoi, parce que yimɓe men no ɗuuɗi Sénégal, donc no waɗirɗon ɗo ni, udditirɗon oɗo scène, hay gooto anndaa ko honto e honto rewɗon, difficile hombo waɗɗon. Mais vraiment, alaa menen ko men waawi, sinaa jaarugol on. Meɗen jaara on, meɗen inna on courage. Yo Allah wallu, résultat ɓuri ɗum ɗo kadi moƴƴude yalta ton quoi. Amin, amin, ya Rabbi, amin. Haray onon kadi on weltanaama, on weltanaama fii partage on e ko ƴettoton tammon, suivon men kon, haray onon kadi mi weltanike on. Merci beaucoup. No woodi, no woodi. Merci, kono no ɓe yewtiri noon déjà, anndi, ka, des fois a waɗiray. Merci, on jaaraama. Sabi Allah, mais quand même, bon, a waɗay fii goɗɗo goo, no wowliri noon, jooma million e jooma milliard. Jooma milliard on hara junngo ngon na taƴi ɗo. Kanko jooma million si watta goɗɗum, peut-être na waawi encouragude. Ko ɗum mi yeeti en ɗo. Voilà, ko ɗum noon, mo, ɗum waɗi min mi senngo ko. No moƴƴi. Bon, c'est difficile à juger, mais no moƴƴi kadi. C'est difficile, mais no moƴƴi, min mi innay, parce que innugol kopiyugol, ɗum ɗon ko piyunko labano. Parce que ɓe wonɓe ley to, nani dow to, ɓe wonɓe ka leyɗe, haray si mawɓe maɓɓe ɓen anndintinnaali ɓe, karan ɓe waawata annditirde ɗin piiji. Jooni non, si tawi kadi ɓe yi'oyi goreejo maɓɓe no waɗa sifa ɗin piiji, ɗum ɗon puusay ɓe kamɓe kadi yo ɓe waɗu. Donc, partie goo, min hilan jaɓi, hino moƴƴi. Ɗum ɗon ka jembindirgol fii ittugol sadaka on, min hilan jaɓi, hino moƴƴi. Kono si tawi ko fii yaa anndanan pellet mi okkii oo ɗo, haray no harmi. Goɗɗo no ko ligne. Allô? On jaaraama de. On jaaraama. Ewa, ko Sellu. Sellu, ça va? Oui, Ça va, alhamdulillah. On huntike e jam, onon ka plateau ɗo. Jalto hannde a huntaaki moƴƴa ne. A nanii daande ma? Ka a ɗaani ari? No, daande. Ko ɗum DJ Son no joganii lan ɗon. DJ Son, adday lan ko mi gañi ko. Ɓayri mi lan hunti, mi waata haalde, ko ɗum hanno mi nodda ka émission ma. Ko ɗum mi yiɗo. Anndi ko innunoɗaa ko sellu tun lan faalno rewde ni. Mi yalta faamu ɗon. Awa. Ok. Kono thème hannde émission mon on no foti, ha. C'est très important parce que yimɓe ɓen no waɗde filmugol ngol d'une manière no moƴƴi, kono ko limitugol. Si ko goɗɗo hara o filmu ni tun, o ari, o yiɗaa mo okkitira, o naataali e cuuɗi yimɓe, o wirti ko woni nder ton ko. Voilà. Maa ɗum hara o ƴettaali inɗe yimɓe, o haali konto e honto village ji ɗin. O ara tun, o okka, hollire a, o okki, o feƴƴi ka damal, o wallina. Si ɗa faala ayri, a tawa ɓe honkay tun baafal ngal wallina ɗon, ko adduɗaa ko. Ko a meɗen addi ɗum ɗo ko sadaka, o meɗen immina haa e juuɗe mon. Meɗen tori duwa o feƴƴo. Ɗum ɗon haray no laaɓa, parce que vraiment l'islam ko wii, nde ɗa okka junngo ma nano ngon, si a jogori junngo ma ñaamo ngon, wata junngo ma nano ngon anndu. Kono ko filmirte ko fii anndintingol goɗɗo. Par exemple, min la waawi jooɗaade ɗo ni, mi yejjitiino e fewndo ɗo de ittugol ɗi sadakaaji hewtino, mi yiya tun goɗɗo, min, ah, alhamdulillah, mi annditi. Mi waɗiraa sabu o waɗi, kono mi annditi. Parce que miɗo gorko bani Aadama fof yejjitay. Voilà. Deuxième point o, wano rewɓe ɓen. Ko wi'oton ɗo rewɓe ɓen, goɗɗo soodangol ɓe ni wano téléphone walla piiji goo. Min ko mi innoto, debbo, hannde ɓe jiwɓe ɗo fof alaa hino ɓe ɗon ɓe jooɗi ka plateau, alaa mo wiyata mi soodante iPhone o salo. Min mi saloto di. Alaa mo wiyata ɗum, jiwɓe génération. Saloto di. Kala mo wiɗa soodnay mo iPhone o wiyete mi jaɓay. Te o lan, mo anndi de ko hoore on ɗum, parce que c'est l'intérêt qui réunit les gens. Min hannde mi yalti nda mbuuɗi am, mi finansa ɓiɗɗo debbo, hara mi faalaaka goɗɗum e makko. Mi lan mari mawɓe tampuɓe Fuuta, walla lan mari, si mi itta e sadaka, lan mari, lan anndi okketeeɓe. Mo kala no anndi honto sadaka naɓete. Sellu o. Ɗum ɗon goonga ma. Kanko ni. Si a yii tun debbo, mi jonnii ma goɗɗum, anndu lan faalaa goɗɗum. Ko goo hara ko dewgal mi faalaa ma. Si ko dewgal hara ko yettere Allah. Si tawii ko ɓuri ko wona ko tallal lakke ɗum ɗon, ɗa anndi kare ko ɗum habbi ma. Mbuuɗi anndi nga yoɓay. Ka war men jaleede sel. Voilà. Si, mais non, jooni ara, goɗɗo yango hoccito haa soodana ma ɗon téléphone. Sey inna mo, par exemple, hari woɓɓe no waɗayno law hara ko moƴƴere. Kono ɗum non, kono jogiɗo men balaaje, o wi'on, "Ah, ko balaare ni." Yela mari ɗo balaare Europe ɗo ne ɓe uggina. Men kadi jooni men fini ñande haaju, ñande kala bante joji o haaju, ñande kobo joji o haaju kala bante are boni. Ko ɗin problème ji fewndi ɗo. Parce que sa yi woɓɓe goo, sa hayno, walla woɓɓe goo no hewta ɗo haa hewta portugol debbo e téléphone. O anndi ko sabu honɗum? Ko parce que hara ɓe huli janngo wata o yaha jaloyɓe inna ɓe, "Ah, min kadi ko mbuuɗi maa ɗin tun min ñaamata." Hara wona e intention. Woɓɓe hara ko sabu ɗum. No waɗa. Min naali non fof ko ɗum. Min naali non fof ko ɗum. Kono ɗum kadi no waɗa. Parce que onon rewɓe ɓen, on haɓoyay to e goɗɗo maƴƴo. Ye min kadi ko mbuuɗi maa, mi faalaaka ma. Jokkire ɗum kam mbuuɗi maa, ɗum ko ɗum ko ɗum ko balaare. Awa. Ok, jooni mi accita ligne, mi acca woɓɓe goo kadi nodda ɗo e ɓurtinde. Wassalam. Ok, merci Sellu, haray a weltanaama. Merci, en tout cas, ko mi anndi kon dal, o piki woɓɓe ko ɓaawo to, ko ɓen ɗon kadi. En tout cas, da ɓaawo ko woni ni musila. Voilà, woɓɓe na welti ɓaawo to, quoi. Pour revenir, ko ɗum ɗon, maanaam, anndi ko sifa no Aïcha yewtiri non. Haala tun addata haala. Mais na yaadi quoi, sa ndaarata al filmage on e ɗaɓɓugol intérêt on kadi ko ɗum ɗon. Parce que haala gooto on, sa waɗayno ɗum thème yewtere ko 30 minutes tun haalayno ɗen ɗuma. Kono il faut yaaja, parce que ko dokkal ngal, maanaam hikkina yeeso quoi. Fii jama on faamira non. Anndi woɓɓe ɓen ko jooni jooni nangi télé on. En anndintinay ɓe tun ko ɓe okkooɓe walla waɗooɓe don e sin ñabbeeli woodi walla Ramadan on, ɓe adda filmage, ɓe hollira. Ɓe hollira, ɓe hollira sabu fii aduna ko ɗum ɗon quoi yewtite. Goɗɗo no ko ligne. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. On jaaraama. Innde mon e yettoore mon, ko wonɗon men noddude o saa'i ɗo? Ko Isaka Dumbuya mi wiyetee, lan hoɗi ɗo e Cité Millionnaire, lan hetto débat mon, min yo mi noddu mi hiwro on. Ok, awa, awa. Allo? Allo, oui, meɗen heɗi on. Awa, hiwragol on rek, anndina on en fof, eɗen fottani e oɗo débat ɗo, emo laba, emo foti mo aranti menen fof. Honto wonɗon men noddude? Cité Millionnaire. Miɗen noddude on Cité Millionnaire. Ah, ok. Cité millionnaire, haray ɓe weltanaama. Caméraman ji amen o weltike ɓay o nani million ji ɗi. Allo? Allo, oui. Min ni ko weltanagol on mi noddiri on. Aha. Haala non kay no woodi ko mi faalaa yewtude e on ɗon débat, ko honɗum woni aransi julɗo e muuɗum. Awa, awa, awa. Meɗen heɗi on. Parce que jooni si tawii mo woni wi'aama an julɗo yaa okkir ñaamo ngo wota nano ngon anndu. A inni a waylitay ɗum ɗon kadi okka waɗa caméra hollira. Aha. Est-ce que haray ko fii Alla waɗirɗaa ɗum ɗon? Mi sikki dey. Aha. Ɗon hilan faalaaɓe jaɓande, parce que no woodi woɓɓe alajji en jentela moƴƴa, no woodi woɓɓe ka leyɗe ɓe woni, haray sinaa mawɓe maɓɓe ɓen andintinni ɓe, ɓe waawataa anditugol ittugol sadaka yilti. Mi inni, yo jentolan moƴƴa, no woodi woɓɓe hara ka leyɗe ɓe woni, ɓe wonɓe pays étranger. Jooni hara si tawii naa mawɓe maɓɓe ɓen andintinni ɓe, haray welataa fii. Hiɗon andi non ɗon. Yilti kadi. Allo? Oui. Oui. Mi inni, ɓen e jibinaaɓe ɗo ɗen ni yahi e ɗen leyɗe ɓen koye julɗoyaagal jibinaa. Alaa mo dennaaka ɗo ɗen ni anndinaa ko julɗo, jannginaa Qur'aana, anndini mo Alla. Ko kala e maɓɓe ko janngaa fof, ko janngaa no anndi, faman ya'mal misqaala zarratin khayran yara, wa man ya'mal misqaala zarratin sharran yara. Si wi'e kala e ɗan mu yahi leyɗe ka. Hin on, mais ko mi waawta on wiide, ɗon anndi menen paykoy hannde koy ko ɓuri kon ko onon mawɓe amen ɓen, so on anndintinii men, si men anndita piiji goo no ton, naa ɗum men jokkay saa'i. Eey, ko ko moɗon. Dal dal, wonaa yeddotirgol e moɗon saa'i ko wiɗon. Mais parce que woɓɓe kon ko filmirta ɗum ko fii tun yo yi'e ɓe waɗii ko moƴƴi, wonaa tawi ɓe moƴƴi. Non, non, non. Est-ce que mi haalta fof e muɗum, kono est-ce que Jooni menen ko men inni, si tawi hara on tigi ko waɗiri on filmage ɗon ko puusugol ɗimmooɓe makko ɓen, kamɓe kadi yo ɓe waɗu sifa on sadaka, haray nun ɗon menen men innay no moƴƴi, ɓay puusay luttuɓe ɓen. Kono si tawi ko affaire hollitagol, enen fof ɗen anndi, julɗo kala no anndi ka hollitagol nun ɗon no harmi on ɗon sadaka, naa sadaka jaɓaaɗo. Machallah. Awa, ko ɗum non eɗen fottani ɗon. Kono ko jooni, ko ɗuuɗa e mum, parce que so a yii goɗɗo okkitiri mbuuɗi filmi, okkitiri e ñaametee filmi, holliri ka woɓɓe ɓe muɗum waɗɓe, walla holliri ko on tigi watti ko, walla yeeso makko no wattirno mo okkirɗaa fii Alla. Hay ko okkirɗaa mo ko fii yo hollu oo ɗe ɗaɓuri ma okkii ma, okkiraa mo fii Alla. No si tawi haray Alhaji en. Filmude anndiraa a okkiri, mais hara e tega tun jarayda filma okkaaɗo on. Alhaji en, si tawi hara on tigi ko kañum filmani hoore mum, waɗi publicité, haray nun ɗon no holli on tigi hollitoto woni. Kono si tawi hara ko wano ni ka radioji, ɓe yimɓe ka radioji immina ɓen ɗon waɗi on ɗon publication, min haray mi innay, haray ko puusugol luttuɓe ɓen fii no ɓe ittira sadaka. Kono hollitagol ngol en fow ɗen faami, hiɗen jaɓi nun ɗon koko harmi. Kono si tawi non haray ka ɓe ka radio on tigi ɗaɓɓa ɗo jooni ñaamete arda e groupe jonna ɓe ka radio na faala yo naɓanan huunde kaari partage on. Nun ɗon haray hiɗen wi'a nun ɗon koko labaa ɗum puusay luttuɓe ɓen yo ɓe waɗu sifa mum. Awa, jooni tigi tigi on dal. Wonaa yeddotiri e mooɗon, mi noddiri on. Kono fof men, fof meɗen heɗitii on de. Aha, mi weltanike on. Ɗon no peesondiri seeɗa, te kadi hinaa yawgol ganndal mooɗon. Ka siisuɗon kala d'accord, annden ko en fof, en tant que onon on ko jooni non, enen population guinéen haalooɓe Pulaar. Bon, haray meɗen weltanii on. Ok. Yo Allah yañu yewtereeji meɗen, okka en baraaji e Amiin, amiin, amiin. Neɗɗo dal, si waɗay yo waɗu hara ko fii Allah waɗiri. Kono sa waɗi tawa ko ya hollito tun, pour no jamaa noddira ma. An anndi pellet so dartini woɓɓe e meɗen no ɗo ɗen ni, ko waɗirta ko fii kala ka yehe jawa ɓen nayi kaari no moƴƴi. Haray ɗum naa ɗum, accu Allah wi'a eɗa moƴƴi. Ko ɗum mari important e wi'gol jamaa kala ka yawɗa ɓe na eɗa moƴƴi, tawa ko fii ko ɗum hollitirnoɗa. Jaraani? Alhaji en, haray ko goonga maaku mon. Haray non himen faalaa anndintinde jamaa on kala ittayɗo sadaka jooni yo waɗu ka suuɗugol, ko ɗum ɓuri labeede. Surra naɓanteeɗon, ko ɗum ɓuri labeede. Ɗon hiɗen faamondiri, hiɗen jaɓi. Ɗo jooni en faamodiray. Parce que heewɓe no immi ɗo yehi haa Makka, arti taw ko yahani ko fii wiyaama yehi Makka. Heɓa sa tefi fii jawdi ndin e hoore muuɗum, a tawa hay ɗum tigi yahaano Makka ɓuri. Bon, kono noon fof muuɗum, o tigi alaa ɗo noddugol hollirgol ganndal. O tigi alaa ganndal. Kono noon ko woni e yiide e aduna on hannde. Fayde sa waɗanay Allah waɗu tun jaraani ɗa hollira ɗum han kadi. Haray ko hiwragol on, innugol on kadi on acce hakke, ko tigi sonji on e yewtere kon. Ok, haray on weltanaama Alhaji en, on weltanaama fota. Merci, on jaaraama nani. Awa, on jaaraama, Allah yo fewnir men diina l'Islam. Awa, amin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. DJ Son, heure on haray o yoni, e wawata ɗumannaade. Heure on yoni? Heure mo jonna ɗen on. DJ Son noon chaque jour haray kanko mo faala bonus seeɗa. Pourtant le bonus on waɗanooma. Leere nde yonaali de. Yen leere yonaali ɗo. Heure on o yoni parce que ko 22 heures. Ok, ah, d'accord. Voilà. En fait, ko laɓɓingol tun, ɓe mawɓe men, ko ɓe maaki kon, har wonaa yeddutu, na yeddotira. Fatima laɓɓinay tun kanko kadi ko opinion makko o jonnirta, parce que l'opinion est libre. Ko ɗum ɗon woni ɗon. Mi weltanto ɓe, kono yo ɓe faamir non kadi. Kala ɓe annduɗaa huɓe siiwuɗe men, ko en sifondiray tun. Parce que ko émission on wowli ɗum ɗon. Kono donc, Fatima, kala ko yewti ɗo kadi, ɓe yewtiɗi kamɓe ɗiɗo, min accidi ɓe pendant 3 minutes ɓe yewtude. Ko fii tun woɓɓe ɓen faama. Allo? Kala no jogii opinion mum. Allo, oui, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Innde mon e yettoore mon, ko honɗo men noddude o saa'i ɗo? Allo? Allo, oui, uyte volume télé mon o, waawen nantondirde. Meɗen nantude hito amen ngon ga. O coupé. Ok, haray o yehi. Anndi mawɓe ko ɓe wowli ɗo kon. Ɗum ɗon senngo goo, anndi ko sifondiren, ko émission sifondiren wonɗen, en sifondiray woni, wonaa yeddotiral, wonaa ko ɓe wowli kon ko goonga. Hollitaare, sa yii si ko okkugol, par exemple, no wiirɗaa non, hannde ɓe yi'ay goɗɗo no iwi ɗo naɓi okkugol, ko honno anndini, ko honɗum anndini ɓen caméraman ɓe ɗon, gollooɓe ko télé maa ko radio ɓe, kaari on ɗon jom mbuuɗi no yehi okkitiroygol? Ko tawde o jonni autorisation yo filme, sinaa ɗum so o jonnaali autorisation, hay gooto arta fewtina mo caméra makko fii mo okkitirde ka. Allo? Allo? Ok, haray o yehi. Sa yii ɓe addi caméraji maɓɓe, so wano Siraajo en ƴetti caméraji mum, yehi ɗo yi'i no okkitire, ɓe ƴetti caméraji maɓɓe, ɓe yehi. Ko tawde ɓe wowlidi e oɗa, na ɗum ɓe arta tun ɓe cikka caméraji maɓɓe ɗin e on tigi, fii mo okkitirde, so jonnaali autorisation makko. Maa ko honno ɓe anndiri ɗum ɗon, a yii? No, ɗum a yii, comme ko Sellu wii naane kon, si tawi ko okkirgol fii Alla, himo waawi ƴettude tun ara, okka, joɗɗinana ɓe ɗon, inna no torii du'a, yaha. Mais ko arɗa taw lanndiɗaa ɓe innde maɓɓe, ko hoɗo honto ni, ko honto e ko men ni, ma honto e o quartier ko ɓe wonɗo. Ɗum ɗon fof, ɗum ɗon hara a naati han ko nder suudu maɓɓe, ɗum ɗon haray na okkugol DJ Son. Okkugol kay nayam, no yo hattu ko ɗuma. Eyi, anndi ɗon ko goonga quoi, mais wonaa, maanaam woɓɓe na waɗa ɗum. Mais wonaa fof quoi, peut-être la majeure partie wonaa ɗum woni anniye maɓɓe. Naane goɗɗo naati ɗo, mi sikki ko premier auditeur on. O inni affaire ji ɗin kala ko atta e aduna ko anniye. D'abord. Eyyo. Jooni non ko an anndi ko honɗum visirta. Tawi Aïssa yaltay ɗo yaha fii wallitagol ko jaamiw ɗo, fii jonnirgol ɗon, hirsa ɗon nagge, jonnira ɗon ɗuma, nodda caméraji, nodda Fooli TV, nodda Son TV, nodda, faami, anndi. Ɓe ara e caméraji. Ɗum non, peut-être ko kanko anndi, mais ko mi innata min, exemple, si mi yii ɗum ɗon, mi ara ɗon, hara lan joginoo million ji kadi, mi anndaano ko honno mi waɗa. Mi yiya on affaire laɓaaɗo non. Mais je vais ñembugol. Jooni lan faala on Mi ñembay ko, jooni non ko min anndi. Mi haajaaka si ko Aïssa waɗuno fii aduna. Walla ɗuma min mi waɗay non, mi ñemba fii heɓugol baraaji. Ko ɗum ɗon tun. Eyyo, lan faala on jonnugol ɗo exemple, takko ko suumayee arayno ɗo, no woodi neɗɗo weldijo an, himo ka leyɗe to, o nodduno lan téléphone, woni lan Fatima, Hilan faala ma nelgol nelal. Min ni mo ella wo alaa si tawi ko nelal laaɓungal. Après o inni lan Fatima, ɓay lan hooli ma, mi faala addugol mbuuɗi ɗoo seeɗa, soodanaa lan gate, naɓanaa lan ka juulirde weƴƴita. Mais si ɗa naɓude gate ɗoo, woy, o inni wo si a soodi gate ɗen, nde ɗa naɓa gate ɗen, filma. Ka sooduɗaa ɗon kadi, filma. Mi acci haa o gayni haalude, on saati mi lanndii mo. Min mo ene, baaben maa ɓe maayi ka hiɓe wuuri. Après o inni lan, ah, baaba nde no wuuri. Min ni neene maa goy. Après o inni lan ɓe wuuri. Min ni banndiraaɓe maa ɓe goy. O inni hii, hii. O inni kono ko an mi faalaa nelde. Min ni mo ɗon mettanay lan fii yaagol waɗa ngal ɗon nelal. Mi faala yaa jonnu ngal ɗon baaben maa, maa neene maa. Donc la weltori ko hooliɗaa lan kon. Kono waɗugol ngal nelal ɗon min o mettanay lan. Parce que hilan anndi a addii mbuuɗi maa ɗin. Hay si mi soodi, ɗa waɗi sikke. Donc min ɗon on mi waawataa jaɓugol. Donc min yaa jonna mawɓe ma. Hay so innaano non hara sikke ɗe no nder ton filmu, min nayno toujours kadi yo jonnu mawɓe makko ɗen. Parce que min jikku an ngon si tawi mawɗo ma on no wuuri, min mi waawataa daraade place mawɗo ma on. Jaɓantaa ɗum hay gooto. Ko welduɗen wo, mi waɗantaama ɗum ɗon. Hino waawa non, sa haɓidi e mawɗo ma, yewten en ɗiɗo, faamondiren, jonnindiren hakkil. Allo, oui, on jaaraama. On jaaraama. Awa, innde mon e yettoode mon, ko wonɗo men noddude o saa'i ɗo? Ah, meɗen HLM Grand Yoff ɗo. HLM Grand Yoff, haray on hiwraama. Innde nden non haray mi ñawlike nde. Ok, haray meɗen heɗi on. Ko émission mi faala participude, mo kala anndi, mo kala e idée mum. Ok, eey, meɗen heɗi on. Ko ɓeydondirgol tun, parce que mo kala e hakkille mum, ɗa waawi innugol ɗo an ɗa mari hakkille, hara no woodi ɓurɗo ma. Eey. Ko tellema ka bannge fii okkugol. Tagaaɗo so waɗay o wi'i ko fii Alla hewti Annabiijo woni waɗirde. Si a okkay goɗɗo, jamaa on nantane wondema miɗo okkude. Accu on mo okkuɗaa. Inna kaari no waɗanin mi hara an a yaltaali waɗa hoore ma publicité. Haray nafaali ko on tigi. Haray inniri no waɗiri fii Alla. Eey. Haray fii ka okkugol dal, mo okka e goɗɗo yo okkir on tigi fii Alla hewti Annabiijo, hari waɗaali fii yo goɗɗo nantu, walla ɗuma ko ɗum woni fii Alla on. Mais hannde ko ɓuri heewde kon ka aduna ɗo ɗum alaa. Ɗuuɗaa waɗooɓe ɗum no woodi sa, mais a kontay ɓe. Okkoowo goɗɗo hara nantaali. Eey. Donc, dal, si en waɗay, Ok, hara men nani ko wi'uɗon ko, hara o weltanaama. Merci beaucoup. Ko fow no, hara min ni, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Anndi ɗon, Fatima, ko yewtuɗon ɗon kon, min weltanike mo. Est-ce que ko hombo yeeti on? D'abord, on juge mo. Est-ce que ko sabu on vidéo ɗon o hoolaaki on? Sabu ɗum ɗon o wowliri? Est-ce que o waɗanaali neene makko e baaba makko ɗo yo noddude e waɗangol goɗɗo goo? Troisième point on woni, exemple, min lan waawi salaade hoolaade miñan an, walla naada baaben an e goɗɗi piiji goo, hara mi naaray copine jo an walla copain jo an, mo annduɗaa ko on ɗon mi ɓuri nantondirde. Mi nela mo, parce que mi alaa ɗo, ɗum ɗon no wooɗi ɗo. Eyi, jooni ɗon mi sikki erreur alaa e makko. On ɗon. Ɗon min nay erreur no woodi, parce que neɗɗo kala an e goreejo ma ko welduɗon wo ko welduɗon, ko an e mawɓe ma ɓen sakkitorta si tawi ɓe wuuri. Donc, piiji buy sa halfini mawɗo ma on, hay si ɗa anndi an e mawɗo ma on, on feppata piye goono ton. Donc, a selay ɗin piiji. Min hila mari jikku gootun ko anndanɗaa, hay si goɗɗun no waddi en, ɗun alaa han sens ka mi innata, mi waɗantaama moƴƴere. Ma, mi huttitoto ma. Anndi min mi naaday ka hakkilan kon ko waddi en, kon ko ɗun waddi en. Donc, hatta si la mari nelal ma lan besoin e ma, hatta mi rewa e ma. Ɗun ɗon na problème. Min mi considéra innugol fii goɗɗun no hakkunde men. Donc, mi miijitoto nun ɗaa. Donc, mi salama waɗangol nun ɗo, ma mi salama nelgol. Ɗun ɗon alaa ka hakkille an. Kono ko woni tun neɗɗo kala yo waɗu mawɗo makko on yeeso, ko ɗun ɓuri labeede. On jaaraama de. On jaaraama, innde mon e yettoore mon, ko honɗo men noddude o saa'i ɗo? Jam tun? Way, golleeji no marde seeɗa. Ça va, alhamdulillah. Innde mon e yettoore mon, ko honɗo men noddude o saa'i ɗo? Ko Yette Diallo, jomo Timbi Tunni. Yetto Jalloojo mo Timbi Tunni, meɗen heɗi on. Eyi, jooni non mi yiɗi participer yewtere men nden seeɗa, jon hakke hara on seytinaali. Ok, awa. Eyi, dokkal ko waɗi piiji buy. No waɗi okkirooɓe fii Alla wata ɓe, no waɗi okkirooɓe yiingo, no waɗi wiyeteeɓe ko sadaka, ko waɗi ka sadaka, fof no woodi ɗon. Ko kala non e ko wi'aa kon, ko ɗum ɗon tun. O haray o yehi. DJ Son, haray ɗa waawi e liirande commentaire ji ɗin, remercier ɓe, wayntoɗen, parce que min ni euro yoni, mais mi anndi on faalaka jooni inde ɗo. Mais euro o yoni, haray ɗa aussi ɗa waawi e liirande commentaire ji ɗin, waɗen ɓe remercier, wayntoɗen. Eyi, anndi tun, goonga ko téléspectateur ɓe ɓen wowli. Ko émission on foti. Émission on waɗi intéressant peut-être. Eyo. Ko ɗum ɗon kadi anndintina jamaa on moƴƴa kadi, tous les samedis ko nii yaarata quoi. Commentaire ji ɗin, woɓɓe bus ko faamaali ɓe quoi, ko weltanaama tun, alaa question ji, ɓe weltike e émission on. Woɓɓe na rewi e émission on e lanndogol crédit. Mi faamaali ɗum ɗon. Mi weltano moƴƴa moƴƴa Sellu, et puis Mamadou Diallo e Andi Fanki. Kamɓe mi sikki woni ko waɗi commentaire émission on. Ok, haray. Ko YouTube kadi, yimɓe bus haray huɓe suivude direct on. Ko YouTube to, ɓen ɗon kadi huɓe weltana moƴƴa moƴƴa, ɓe wonɓe ko YouTube. Anndintingol on tun, yo ɓe partage surtout les pages. Woni YouTube on, woni Facebook on. Ko ɓen ɗon woni ɗo, ah. Ok, haray no anndirɗon non, temps mo jonnaɗen on o yoni. Haray jooni ko wayntagol tun, mi acca haray Asi o waynto, o jonna avis makko on. Waawi. Oɗo ɗon tem no weli saga ko yo continue, continue tun. Kono ko ɗon waaɗen hattude, mi weltanike Aissatou, DJ Son e invité ɓe mon ɗo. Parce que ɓe acci kala ko ɓe nanguno, ɓe ari ɓe tawti en ɗo, waawi sifotire ɓeyditen. Haray message mo mi mari non mo mi acca ɗo, surtout hannde miɗo wolde fii o problème caméra. Caméra no moƴƴi. Caméra no moƴƴi, parce que ko ɗum non hollata en piiji buy ko en yiyaano, ko en faamaano. Parce que hannde sa daari aduna woni aduna caméra. Hannde kala ko waawɗaa waɗde, a waɗay caméra, kono no woodi ko caméra doit haaɗude. Arugol tawugol neɗɗo haa ko suudu makko, okkor mo, mi accepti, ɗa waawi waɗde caméra hakkunde mon. Si tawi kadi koko jari public, ko public, mais jaraa ɗa naata haa ko nder suudu makko, liñitta, inna ndaare kaari ko woni. Okkugol ngo hay so ko 100 francs okkuɗaa neɗɗo, fottuɗaa e neɗɗo okkuɗaa mo. An tun a sikkay ko an tun yi'uɗo no okkuɗaa mo, mais no woodi accutuɓe hakkil. Si o yohi yeeso, woode okkorɓe mo ɓuri on 100 francs non, parce que woodi déjà yi'uɓe ɗum ɗon. Donc, caméra min ne min no moƴƴi, te yimɓe ɓe yo ɓe ɓeydu, yo ɓe ɓeydu moƴƴa okkugol ngol, watta on sikku ko ko men haali ɗo, meɗen inni caméra no mari problème, alaa problème. Mais ko limitugol. Parce que hannde piiji buy sa yiide e jotto ko nder suudu men, ko réseaux sociaux wonɗe yiide problème ji ɗin. Parce que ko ɗum non buy woni e finninde. Hara min ko ɗum non mi mari ko mi inna, hara on weltanaama moƴƴa moƴƴa. Yo Alla jaɓan en ndu lewru suumayee ɗo, ɓay ɗo hannde déjà ndu woɗɗike. Haray ko o émission mo annduɗon chaque samedi heɓoowo à partir de 22 heures, ɗum ko Sifondire. Ok, merci beaucoup, Asi, a weltanaama. Merci. Haray min acca tun invité ji amen on, Hajja Fatima Zahra, haray min acca waynto ɗon, ko honɗum marɗon avis mon on, ko jonnon téléspectateur. Diallo. Diallo. Ay, mi, ay le, oy nuno yo mi takku ɗon Diallo on dey, kono ay mi, yo mi takku Diallo on dey, ah. Taago ma. Haray min ko mi waawata ɓeyditugol e o thème ɗo, ko yen anndintin tun haray yimɓe ɓen fop. Sadaka suuɗii ɗon, haray koko laba. Haray kadi kala ko wontirɗen ɓay ko en ɓiɓɓe julɓe, haray yen wakkilo moƴƴa, eɗen wakkilii goy, kono ko yen ɓeydu wakkilaare nden. Wakkila en ɓernde men nden, itten sadaka si tawi Allaahu Lanɗo on no okki en feere mun, hara non ko sadaka laaɓuɗo, ɗin buuɗi ɗi itteten, maa ndiya jawdi ndi wallinten, hara ɗen anndi ka Alla en hirsoytaama. Haray nun ɗon, haray ko nun ɗon anndintinte. Yiltii ɗon kadi haray mi waynitike, on jaaraama buy. Yo Allaahu Lanɗo jaɓan en suumayee on. Amiina. Allaahu Lanɗo fewnira en laawol Islaam. Amiina. Haray ɗen anndintinna kadi ɓe wonɓe ka leyɗe to, haray ta ɓe yejjitu miskinaaɓe ɓen. Enen kadi ga en alaa yejjitude, en wakkiloto. Inchallahu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hajja Fatima Zahra Diallo, haray a weltanaama. DJ Son. Min ko mi fuɗɗorto woni dernier samedi on nani e suumayee on. Jooni non Alla ñanni jooni ɗi tiggaaji iway. Ɗi annduɗaa au moins sa mi waɗa face à face e jiwɓe ɓe annduɗaa, machallah, hara cheveux no ɗo. Ah, affaire ɗin ɗon. Ba ko suumayee on ɓe inni ko sabu ɗum ɗon ɓe waɗi. Ah, non, mais serkital, DJ Son to tooñu men. Menen ɓe innali ma ko sabu suumayee on déjà. Suumayee a wattoray ni, sans suumayee a wattoray ni. Awo, en ndaaray, en ndaaray 2021 o meɗen ɗo. En tout cas, quatre samedi je ɗen ɗo fof, yo Allah barkin émission on. Yo Allah barkin Foli TV, équipe on fof, e dow haa ley. Hannde, mention spéciale e équipe région, woni le sniper, Mister Telly, e Siradio Sabi, réalisateur, technicien, ko fof kanko, ko kanko dafay maafe pute, dafay maafe haa ko fof o watta. En tout cas, félicitations e ɗum ɗon. Équipe sifondiren on fof. Mi weltanike on. Min weltano Hajja Fatmata Zahra Diallo. Et puis min weltano ɓe moƴƴa moƴƴa. Surtout non, weltano ɗen ɓe okkuɓe men doole. Ɓe suivooɓe men ko télévision ji, ko réseaux sociaux ji, parce que min jonnaali hay gooto passe ko sooda ko suiva men. Kono ko sabu tun huɓe yiɗi o émission ɗo woni déjà sabu maɓɓe kadi émission on woni déjà e nder 5 mois tun woni meilleure émission ɗo e Afrique de l'Ouest. Kono donc min weltanike ɓe moƴƴa, ɓe ɓarñi ɓen partout ko chaîne on woni suivooɓe men. Ma famille spéciale depuis Dalifort, lan weltani ɓe parce que ɓe okki lan doole, I love you. Et puis Pape Sané, lan weltani mo moƴƴa moƴƴa parce que ko kanko watti lan ɗo décori lan. Jonniray tun numéro makko décorateur jo njano. Et puis nodday mo tun, et puis ko 441 41 12, 77 441 41 12. O waɗay sérigraphie façon conci ɗin fof. Puis, inchallah, première émission après le Ramadan, samedi prochain wonta, Aïcha. J'espère que ɓuray wulɗe ni, parce que suumayee on mi sikki ko ɗum non nangi. Ɓe ɗon nani, mes sœurs, et puis je vous encourage. C'est pas facile. Suumayee, après wuntoɗa haa gayna ara waɗa émission sifa ɗi. Surtout non climji ɗiɗi na ɗo. Anndi ɗum hara no ɓuuɓi, ha. Ɗum no muusi quoi. Mi weltani ko e je vous dis mes encouragements. Et inchallah, 2021. Waaw. Merci beaucoup. Ok, si musiɓɓe yiɓɓe, haray on weltanaama, on weltanaama ko ƴettuɗon temps mon kon, goonga DJ Son, min jonna gooto ko passe, ko soodira passe, o ndaara émission amen on. Ko ƴettuɗon temps mon joɗɗon ko yeeso écran ji mon, ko yeeso écran ji mon hiɗon suivude men. Haray on weltanaama, men alaa ko men yoɓira on si wonaa jarnugol on. Hara ɓe yeggitaali partagugol Foli Média, fii no ɓeydiren, no yaajira moƴƴa. Parce que ko ɗum ɗon, ko ɓeydaare nden tun woni ko nafata en. Haray men hiwrike on fop mooɗon, men weltanike on. Comme ko ɓee ɗoo wi'i kon, haray ɓe wowlii fop, haray okkitirgol ngol, haray hiɗen torondiri. Hay sa okkay, waɗen sutura fii Alla, mo kala ko sutura yiɗi, okketeeɗo ko sutura yiɗi, Alla ko sutura yiɗi. Haray ko ɗum ɗon hannde haray wonnoo fii émission on. Haray en jonnindiray tun rendez-vous, inchallah, semaine prochaine, parce que goonga DJ Son ko oɗo woni dernier samedi on. Naafi non, o sikki wo men sanzay ɓornande, men sanzata ɓornande, ko ni men ɓornorta. Ko ni men ɓornorta, taw on tewto DJ Son. Haray on weltanaama, haray en innay tun en saa'iiji arooji. Merci beaucoup.